Salvete omnes, aut salvete plurimum, aut salvi cites, saldae cites, auditores et spectatores, sodales, forsitan melius dictu est. Quid hodie meo in libello est? Bene rogastis, aut bene rogavistis, bene rogastis. Hodie volo legere fabulam de Appio Claudio, et de malo judice, it is de judice, judex, de judice malo. Bene, ergo, quindi incipiamos. Ad initio legam. Appius Claudius, amore incensus, it is captus amore, Verginiam, filiam Verginii, in matrimonium ducere voluit. Sed, ubi hoc a Virginio impetrare non poterat, consilium cepit atrocissimum. It is Appius Claudius, es homo, es vir atrocissimus, et cepit consilium atrocissimum. Fretus senem potestate decim virali, constituit quellam in servitutem damnatam. Velut fambulam, it is velut ancilla, aut velut serva, velut fambulam, in domum suam abducere. Vocat inforum Verginiam, lictoribus comitantibus, in tribunal ascendit, in forsteton in rostrum, in rostro iam stat, in tribunal, ius dicere toipit, Appius. Interia, concitatur multitudo atrocetate stelleris, ad stant flentes matronae, circumit Virginius ipsa, auxilium orans, et de violentia decem viri quaerens. Pandem, ubi nullum spem videt, ignosca, ibi nullam spem videt. Ignosca, o api inquit. Dolori paterno, it is pater inquit. Ignosco api, dolori paterno. Sinas me semel, it is tempus unum, sinas me semel filiam meam complecti. Deine, venia data, eam ad tabernas vicinas seduxit. Et alanio, it is carnifex, alanio cultro, abrepto, clamavit, hoc uno modo possum te liberare. Et pectus puellae transfixit. Ugh. Multae fabulae horribiles sunt de historicis Romanis. Sed, atque dubio, fabula acta est, et iam tempus fugit, ergo, tempus validicendi est, valete omnes.